Mang parkosinami. Alu-alu kamu majo tua mata nomor tua debata si gogom saluhut na jolma mabain tiur di tengah-tengah ni uliaon apalagi di bagasan sadarion. Alu-alu kamu mamang parkosinami. Gabi majalah horas, diamu mamang pergosi nami. Songonido nang pita-pita nang panggiluan nami, sian saluhutna pinoparnida mangon. Ala huboto hamido, ia dagingido namate, iang gosahalaido hoto dii, mangoludo, ima sahalani opung nami siang gijang satu toru, suang soni nang sahalani damang, dot akadai nang nami nang jumuloi. Alu-alu kau majo tu sahalani opung nami sahalani amang nami suang songoni nang sahalani inang nami saluhutna mengalu-alu mahamu amang pergoci nami. Gabe majalah horas ipetutu panggiluan nami tuamu amang pergoci nami. Ala disodo akan tua-tua nami, hula-hula nami saluhutna. Dia akan lihat nalulu, tua kainata sori pada. Suang songoni manang dohonon nami. Ala ni marhite tang yang ni nasida do. Ubay na boy, tiur nang ulaonon. Ubay na boy, hami marai pason. Alu-alu kamu mamang pergoci nami, tudamang naliat nalulu, dot inata sori pada, naro maka holongi hami, ditongani poguni alamanon. Mengalu-alu mahamu mamang pergoci nami. Gabe majalah horas dihamu amang pergoci nami. Nunga dioloi hamu panggiluan nami. Sonari pe alai sodo mangudak ku ati adong sido nomo mangudak. Gabe masalah horas, apalagi tikion, isodo hami marhaliang nungai dihamu amang pergoci nami. Naing mabuat tuani godang ni, na tua-tua nami omahami. Baik kamu ma amang godang naing si tortoron nami. Ima elek-elek panggiluan nami. Godang mula-mula. Siajur mula-mula, siajur mula topa. Ada orang somangaliat kami pergoci nami, baik damang magodang mula-mula. Las madu matu kodang soba asang giat marhiti pamitan ulaon ibu hami godang nisu sergion di leo Tuhan tiur niari dohot dame do olong nasat tuata badamang mak Gabi pagosi nami ngadi mula-mula hodamang be asa tutu lihat panggabean lihat tampak horasan tu pahon nyamatan nomor tu di bata tu pinopar di damangon di budi di damangon musetok kana bersugut asa sisa datahi sisa daroha sisa da pikiran sada songon dayonai pinopar di damangon salukna jadi ope sama ngaliat kami badamang kodang lihat-lihati doho-doho mo mga lihat iwato nami na buru nami uluhon mga lihat di jodo
paisahita, paisahita, paisahita. Paparisa, paparisa. Jadi mulai mak ngamang